Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabi hijab wa hatta anhum min sama'il aqli kulla hijabi min sahabil jahli hatta badat lahum syumusul ma'rifah ra'au mukhaddaratiha munkashifah nahmaduhu jalla alal in'ami bin ni'matil imani wal islami. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Fafahamnaha Sulaiman wa kulla atayna hukman wa ilma وَسَخَّرْنَا مَعَ دَاوُودَ الْجِبَالَ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرَ وَكُنَّا فَاعِلِينَ. Tiada kata yang paling indah seindah mutiara, tiada kata yang paling manis semanis madu, yaitu hanya memuja dan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kepada kita semua kesehatan, kekuatan, selamat iman dan Islam, sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang sangat mulia ini. Seterusnya selawat dan salam tidak lupa pula kita hadiahkan kepada junjungan alam, yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah memperjuangkan Islam mati-matian, yang telah membawa kita daripada alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, daripada alam tidak mengenal Allah kepada alam ma'rifatullah, yaitu mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kepada al dan para sahabat beliau sekalian. Pohudum kah? Oh, setengah dua awak naji ombak. Setengah dua. Kah? Ilmu wadah pada menit. 10 menit. 20 menit. Pui tengah jam, 10 jam. Nyobek dawa ampakan nilai. Masa ni pegah habar si kau dah pegah habar insya-Allah. Mentang mudah tu. Mana pegahnya obek 10 menit netup juga deh. 10 menit tutup. Nya dah pakai le. Kiban jumpa dah. So mutu sama dah. Ha? Sampai asal. Tinggal siro ni no. Alhamdulillah. Kata-kata takdim wa takrim kami yang pertama sekali yaitu kepada Abu Imam Cik Permasa, kepada Wakil Imam Cik Permasa Tengku di Balai, yang saya muliakan kepada Ketua Permasa Pelalawan, dan kepada seluruh Ketua Permasa adakala di provinsi dan dimanapun itu, Nyohanam Pemilung Nanggropat, pokoknya mandum-mandum Ketua Permasa, yang saya hormati kepada Pak Lurah. Tolong ya, saya ingat loh. Yang saya muliakan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya yang saya muliakan kepada Ustadz Muhammad Haji Zukri. Mentang yang apa ke? Kago? Pekan lung penghormatan senilih kepada beliau, dikarenakan gunakan hanaganya mandum-mandum tanya penghormatan kegaknya. Nyobah lung pecul tiga. Lung pawai penghormatan kepada Imam Cik. Dia menang kah? Jut. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
kiban mi nedu mentang. Ina ragam kiban nedu mentang. Ilung tu myo. Nambah nam kipas angin tiga ke mana? Bangga kipas angin kepada panglima ke mana? Kepada kami. Alhamdulillah uronya oleh getanyo kata peringati uro lahina. Maulud, apa arti maulud? Yang dilahirkan. So, Nabi Muhammad. Pada hari ini Pak, Ibu, marilah sama-sama kita mengenang sedikit sejarah beberapa menit tentang Rasulullah. Tentang sesuatu yang dapat kita mengambil suri tauladan pada beliau dan apa-apa hikmahnya. Banyak orang di ketika kita bertanya kepada anak-anak sekarang, Pak, siapa nama Nabi Muhammad yang ada di puwa? Sonan Nabi Muhammad hana berpu dan amin. Bedaan anak mit tanya urung cik hana depu. Sonan Nabi Muhammad. Saya bertanya kepada ibu-ibu sekarang. Siapa nama Nabi Muhammad? Bapak-bapak, siapa nama Nabi Muhammad? Hana meri. Nama Nabi Muhammad Muhammad anak Abdullah, ibunya Aminah. Lahirnya Nabi Muhammad di kota Mekah pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi. Nyolong nak ke buat ibu-ibu, nyong bek gabu le siat. Menyo gabu ilung turun. Urang tu ke? Bek gabu le siat. Ang kaji 45 menit, 10 menit. Dah ilung penohat jadual tengok nyo. Ya menan. Nabi Muhammad lahir di kota Mekah pada hari Senin tahun 571 Masehi. Ia berbangsa Arab, suku Quraisy, yaitu suku Arab yang termulia dan daripada keturunan orang baik-baik. Perhubungan ibu bapak dan datuk neneknya berlaku dengan nikah yang sah. Ayahnya bernama Abdullah, ibunya bernama Aminah. Kita yang leurung nunggu. Sonan ayah Nabi Abdullah anak soan pegapatit Nabi Muhammad anak Abdullah anak Abdul Muttalib anak Hashim anak Abdul Manaf anak Kusai anak Hakim anak Murrah anak Ka'ab anak Luai anak Ghalib anak Fil Quraisy anak Malik anak Nazar anak Nizar anak Ma'ad anak Adnan. Dan Adnan ini keturunan daripada Nabi Ismail anak Nabi Ibrahim. Yang musuh ulang saya kata, ingat ni. Yang belum peraya tu ubah baik dengan urung bah. Yang kan urung don tengok dong yang tu. Engkau pada surah apa khabar. Nabi Muhammad sedih Nabi Muhammad tunggu. Dumna sedih Nabi Muhammad. Nabi Muhammad meninggal ayahnya. Di ketika itu Nabi Muhammad umur 2 bulan dalam kandungan ibunya, Siti Ami. Yatim Nabi Muhammad di ketika Nabi berumur 2 bulan dalam kandungan ibunya. Lahir Rasulullah ke atas permukaan bumi ini pas umur 6 tahun wafat ibundanya Siti Aminah. Sedih enggak, Bu? Sedih. 2 bulan lang kandung yatim, 6 tahun udip lam donya meninggal mak anu. Iban sedih Rasulullah. Makanya salah satu kegembiraan, kesenangan perbuatan Rasulullah di ketika dia masih hidup, tidak pernah membelakangi yang namanya anak yatim. Sayang tak Nabi kena yatim nunggu. Pada suatu hari Rasulullah di ketika hendak solat Id di ketika itu, Rasulullah melihat seorang anak yatim. Ada ramai anak-anak di situ. Tapi ada seorang anak yatim, dia main di sudut sendirian. Bajunya compang-camping. Dia tidak mandi, dia tidak mempunyai duit. Terkadang makan pun tidak.
Dijumpai oleh Rasulullah. Wahai anak-anak, wahai anakku, apa yang kau buat di sini? Dia tidak menjawab. Apa yang kau buat di sini? Dia tidak menjawab. Apa yang kau buat di sini? Baru dia menjawab. Aku sendirian tanpa ayah. Kawanku banyak, kawanku rame. Tetapi dia tidak mau berteman denganku. Kenapa? Aku tidak mempunyai ayah. Aku mempunyai ibu. Tetapi ibuku menikah dengan laki-laki lain. Sehingga ibuku dibawa oleh laki-laki tersebut. Aku hari ini tanpa ayah dan tanpa ibu. Sedih, Bu. Apa kata Rasulullah ketika itu? Rasulullah sambil mengeluarkan air matanya. Wahai anakku, salatullah salamullah ala taha lillah salatullah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah kata kau kelibabnya na urung tayang nunggu bahkan anak yatim dalam Al-Quran hana tergolong orang yang mustahik timang zakut. Kenapa anak yatim dalam Al-Quran tidak tertulis orang yang berhak menerima zakat? Buka dalam Al-Quran, Pak, Bu. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakina wal amili alaiha wa muallafati qulubuhum war riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil. Innama sadaqatul fuqara, orang-orang yang berhak menerima zakat 8 orang. Yang pertama, fuqara, orang fakir. Wal masakina, yang kedua orang miskin. Yang ketiga, wal amili alaiha, amil. Yang keempat, wa muallafati qulubuhum, orang yang tadinya di luar Islam masuk ke dalam agama Islam, dinamakan dia mu'allaf, maka berhak untuk menerima zakat. Yang kelima, warriqab, budak. Budak masa dulu, masa Rasulullah, sekarang tidak ada lagi. Wal gharimina, orang yang berutang. Wa fi sabilillah, orang yang pergi ke Palestina membantu orang Palestina, berikan zakat kepadanya, berhak untuk menerima zakat. Wa ibni sabil, orang-orang yang perantauan yang membutuhkan kepada belanja. Itanya yang leurung tunggu. Bahkan anak yatim hana berhak untuk menerima zakat. Kenapa anak yatim tidak berhak? Tidak tertulis dalam Al-Quran orang yang mustahik menerima zakat. Ada syaratnya. Salah satu syarat zakat wal haul dalam kitab. Sampai tahun. Hari ini kita mempunyai belanja, tahun depan baru kita mengeluarkan zakat. Hari ini kita mempunyai kambing 40 ekor, tahun depan baru kita wajib mengeluarkannya. Hari ini kita mempunyai emas 30 emas, tahun depan baru wajib kita mengeluarkan 2,5%. Mana yatim gimana, Bu? Maka anak yatim kenapa tidak mustahik, tidak berhak menerima zakat, atau tidak berhak? Yaitu tidak menunggu tahun. Kenapa? Anak yatim pada hari ini kelaparan. Anak yatim pada hari ini membutuhkan. Anak yatim pada hari ini tidak ada duit untuk membeli pakaian, dikarenakan tidak ada orang
tua. Apabila ipreh ke tunggu tua. Uronya odu ana mayaknya. Tapreh tunggu mate uru. Maka kesimpulan, anak yatim tugas kita setiap saat, setiap detik, setiap hari. Bek tapreh tunggu. Sedih Rasulullah. 2 bulan dalam kandungan. Mengkaji mula tunggu kenta meria-ria. Kenta mahayu-hayu. Kon. Putra cik. Putra abut Nabi ke bubut. Nabi memuliakan anak yatim. Itulah tugas kita. Lain tak ada. Yang kedua, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak berjumpa dengan Nabi. Kita tidak berjumpa dengan Khulafaur Rasyidin. Kita tidak jumpa dengan tabi'in. Kita tidak jumpa dengan tabi'in. Kita tidak jumpa dengan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Yang jumpa kita saat ini yaitu dengan ulama yang muktabar, yang nasir wasapat ti uronyo. Engkau ngurungnya merempok, nah merempok Nabi dah. Nah merempok. Jadi bagaimana kita melampiaskan cinta kita kepada Rasulullah? Banyaklah berselawat kepada Nabi Muhammad. Nusud kepada Nabi Muhammad. Nyo dak gasa baju ben ke sepu be kuro sumdang. Ini demi tak piting urung do nanti. Amban. Tertulis dalam kitab Tijan Darari karangan daripada Imam Nawawi Al-Bantani. Di hari kiamat nanti Pak, kita akan mencari Nabi Muhammad, membutuhkan syafaatnya. Mencari Rasulullah. Tidak jumpa dengan Nabi kita Pak. Kita akan berjumpa nantinya dengan Nabi Adam alaihissalam. Di ketika berjumpa dengan Nabi Adam, apa yang kita ucapkan? Apa yang kita minta? Wahai Nabi Adam, isfa' lana fi fasdil qada'i. Berikan syafaat kepada kami. Kami tidak sanggup menahan haru-hara kiamat. Sekarang aja panas nih Pak. Panas suhunya. Apalagi hari kiamat. Menyohai Nabi syafaat ke kamu, wahai Nabi Adam, isfa' lana ila rabbika fi fasdil qada'i. Minta kepada Tuhanmu, berdoalah kepada Allah agar Allah memberikan syafaat kepada kami. Putra kekali Nabi Adam, saya tidak bisa memberikan syafaat kepada kamu sekalian. Aku merasa bersalah kepada Allah. Di ketika Allah mengatakan, wahai Adam, wahai Hawa, masuklah engkau berdua ke dalam syurga dengan catatan wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Jangan engkau dekati pohon tersebut, bukan buah. Pohon. Engkau memang lu ngonyon kepat. Wate keun le urang kepada buah kuldi. Kibat hi buah kuldi le. Seperti apa bentuk buah kuldi itu? Ada enggak dijual di pasar buah kuldi, Bu, Pak? Pula gaya buah rambut. Pula gaya buah kuldi. Arti kuldi kekal dalam kitab Tafsir Jalalain. Makanlah buah tersebut agar engkau kuldi, agar engkau kekal dalam syurga. Wahai Adam, dulu aku dalam syurga, di ketika aku tidak memakan buah kuldi, aku dikeluarkan oleh Allah. Agar engkau kekal dalam syurga, makanlah buah kuldi tersebut. Maka dalam kitab tafsir dikatakan, buah kuldi itu adalah buah kurma. Baik, kuldi kena, kuldi kedih memanggap kau. Yang tinggal ni yang. Apa kata Nabi? Aku tidak bisa memberikan syafaat, aku malu kepada Allah. Di ketika Allah mengatakan jangan kau dekati pohon tersebut, lantas aku mendekati dan aku memakan buahnya. Jadi kemana kami harus pergi wahai Nabi Adam? Hari ini berangkat jumpai Nabi Nuh. Maka di ketika itu Pak, bedah li kita nyotak sedot Nabi Nuh. Di ketika berjumpa dengan Nabi Nuh, takun li katanya, wahai Nabi Nuh, isfa' lana fi fasdil qada'i. Berikan syafaat kepada kami. Kami tidak sanggup menahan haru-hara kiamat. Apabila engkau tidak bisa memberikan syafaat kepada kami, isfa' lana ila rabbika fi fasdil qada'i. Mintalah kepada Tuhanmu, berdoalah kepada Allah agar Allah memberikan syafaat kepada kami. Apa jawaban Nabi Nuh, Pak? Saya tidak bisa memberikan syafaat kepada kamu sekalian. Tidak bisa. Apa alasannya? Dulu di ketika aku berpuluh-puluh tahun berdakwah di dunia,
jangankan umatku yang lain, istri dan anakku tidak mengikuti aku. Kenapa pada hari ini banyak orang yang mencari aku, meminta syafaat kepadaku? Manho kamu jaknya? Bedah huronyo ya sedot Nabi Ibrahim. Maka nanti di akhirat tunggu lagi tanya bedah dia sedot Nabi Ibrahim. Nisud Nabi Ibrahim. Berbereh betul. Ada dengar kan? Bek dengar nah. Jadi ada rumah pegawai ke semua pegawai. Bek tengah-tengah. Ada gasa-gasa baju bahasa ke jamun. Bek kan sapu cauronyo. Mana aja. Jadah lung leluhur nah. Menurutnya aja. Ketika kita mencari Nabi Ibrahim, dikatakan oleh Nabi Ibrahim, apa yang kau cari? Isfa' lana ila rabbika fi fasdil qada'i. Berikan syafaat kepada kami wahai Nabi Ibrahim. Kami tidak sanggup menahan huru-hara kiamat. Sangat panas hari kiamat ni. Berikan syafaat, minta kepada Tuhanmu agar Tuhan memberikan syafaat kepada kami. Apa jawaban Nabi Ibrahim, Pak? Saya tidak bisa memberikan syafaat. Saya mempunyai 3 kesalahan. Di antara kesalahannya adalah di ketika masa Nabi Ibrahim menghancurkan patung-patung berhala di ketika itu, Nabi Ibrahim meninggalkan patung yang paling besar, ditinggalkan kampak pada patung yang paling besar tersebut. Di ketika pulang raja penyembah berhala, dia bertanya kepada Ibrahim, Ibrahim, siapa yang menghancurkan patung-patung ini? Ini Tuhan kami. Apa jawaban Nabi Ibrahim? Lihatlah di mana letak kampak tersebut. Letak kampak tersebut adalah pada patung yang paling besar. Maka dia yang menghancurkan. Apa jawaban raja pada ketika itu? Tidak mungkin. Patung tersebut jangankan untuk menghancurkan patung yang lain, untuk menepis lalat yang hinggap di hidungnya pun tidak bisa. Apa jawaban Nabi Ibrahim? Lantas mengapa engkau menyembahnya, wahai raja? Permasalahan di situ adalah Nabi Ibrahim merasa bersalah kepada Allah. Ketika ditanya siapa yang menghancurkan, Nabi Ibrahim menjawab, patung itulah yang menghancurkan patung-patung yang lain. Hanjur lumbi syafaat kurun drone. Bek baklung saja. Ho kamu aja. Hari ini berangkat jumpai Nabi Isa. Berangkatnya tunggu dah sedar Nabi Isa tunggu berjalan mencari Nabi Allah Isa. Di ketika berjumpa dengan Nabi Isa, apa yang kita katakan? Wahai Isa, isfa' lana ila rabbika fi fasdil qada'i. Berikan syafaat kepada kami. Kami tidak sanggup menahan haru-hara kiamat. Apa jawaban Nabi Isa, Pak? Saya tidak bisa memberikan syafaat kepada kamu sekalian. Dulu aku lahir tanpa ayah. Banyak orang mengatakan aku anak zina. Ketika aku dewasa, Allah memberikan mukjizat kepadaku, bisa menghidupkan orang mati, bisa menyembuhkan orang sakit yang secara adat tidak akan mungkin sembuh, bisa aku sembuhkan mukjizat yang Allah berikan. Banyak orang memfitnahku. Kenapa sekarang banyak orang yang mencari aku? Hanjil lumbi syafaat kurung drone. Manho kamu ja, uronyo berangkat ya sedot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka buatnya tunggu tajaknya kahet tu. Ketika berjumpa Nabi Adam tidak ada respon. Berjumpa Nabi Nuh tidak ada jawaban. Berjumpa Nabi Ibrahim pun demikian. Berjumpa Nabi Isa pihana jawaban. Setelah Nabi Muhammad. Ketika baru keadaan jauh kita berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum jelas kita melihat Nabi Muhammad. Ketika itu Rasulullah jelas melihat kita. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Ummati, ummati, ummati. Kena tajak lung tersedot dia kata. Kena jak betul. Gehoi le Nabi Muhammad. Man ketanya secret dari Muhammad. Di putra boleh syafaat ya Rasulullah. Padum ke nak selawut kelung. Semasa kata hudib. Yang kenyan maulid. Engku bela dah masalah. Nak merempak syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat banyak Pak Bu. Terserah selawat apapun. Yang penting banyaklah berselawat. Diuram 10 ke. Diuram semalam tak sembahyang 5 bah wate 50 ke. Luhu 50 ke. Asa 50 ke. 5 bah wate. Sekian ke kah? 10 ke mentang dalam sabah wate. 5 bah wate 50 ke. Terserah selawat apa-apa, Bu. Banyaklah berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salla alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya safwatar rahmani. Salla alaika Allahu ya adnani ya Mustafa ya safwatar rahmani. Allah masaban lahi Nabi Muhammad najak tawaf Ka'bah mulia Abdul Muttalib ulin ka Ka'bah siran baca Salla alaika Allah. Terserah, banyaklah berselawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan di hari kemudian Pak Ibu kita mendapatkan syafaat daripada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersih hati Nabi Pak Ibu. Cinta semua umatnya kepada Nabi Muhammad. Sampai pada suatu riwayat dalam satu cerita, di ketika Rasulullah dakwah ceramah yang terakhir kalinya, apa kata Nabi Pak? Wahai sahabatku, wahai keluargaku, wahai umatku, nampaknya hidupku tidak akan lama lagi. Aku akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini yang aku inginkan, apabila banyak kesalahanku, aku mohon maaf. Apakah sudah dimaafkan? Kalau betul di sahabat mandum, betul di umat mandum. Tapi ada seorang pemuda yang duduk paling belakang, Pak. Dia tunjuk tangan, Pak. Wahai Rasulullah, aku tidak akan pernah memaafkanmu. Aku dendam kepadamu. Aku marah kepadamu, wahai Rasulullah. Terkepak menumurung nunggu. Nabi mulia, Khalilullah, Habibullah, gleh hati Nabi. Hantam gekun ke gop, hantam gepoh gop, hantam gecok hak gop. Pekan naurung bengeh kepada Nabi. Apa kata Rasulullah? Wahai anak muda, majulah ke depan. Kaijak upun mudanya, putra ikut. Wahai Rasulullah, dulu di ketika perang Badar, wahai Rasulullah, engkau pernah mengeluarkan tongkatmu, yang tongkatmu mengenai tubuhku. Sampai saat ini, wahai Rasulullah, tubuhku merasa sakit. Dikarenakan tongkatmu mengenai tubuhku. Aku ingin membalasnya pada saat ini, wahai Rasulullah. Apa jawaban Nabi Pak? Di ketika Rasulullah melihat pemuda tersebut, Rasulullah mengenalnya. Pemuda tersebut adalah bernama Ukasah. Wahai Ukasah, apa yang kau inginkan? Aku ingin membalas, wahai Rasulullah. Dulu engkau mengenai tubuhku, tongkatmu mengenai tubuhku. Pada hari ini aku ingin memukul tubuhmu dengan tongkatmu, wahai Rasulullah. Diberikan tongkat Rasulullah kepada Ukasah. Apa kata Ukasah? Wahai Rasulullah, dulu tongkatmu mengenai tubuhku, aku tanpa pakaian. Pada hari ini, aku ingin membalasnya, tubuhmu pun tanpa memakai busana, tanpa memakai baju. Dilepas pakaian oleh Rasulullah, Pak. Semua sahabat takut. Datang Abu Bakar. Apa kata Abu Bakar? Ukasah, jangan engkau menyakiti Rasulullah. Jangan engkau memukul Rasulullah. Kalau engkau ingin membalas dendam, pukullah tubuhku, wahai Rasulullah. Wahai Ukasah. Tidak, wahai Abu Bakar. Aku ingin membalas kepada tubuh Rasulullah. Datang Ibnu Abbas. Wahai Ukasah, jangan engkau menyakiti tubuh Rasulullah. Kalau engkau dendam kepadanya, marah kepadanya, ingin membalas, wahai Ukasah, pukullah tubuhku, sakitilah tubuhku. Jangan engkau sentuh tubuh Rasulullah. Dia kekasih Allah. Apa jawaban Ukasah, Pak? Han, ilung bu Nabi Muhammad, jika urung drone, hana perleh urung drone. Ya. Kejut tongkat Nabi nunggu.
Ketika Ukasah mengambil tongkat ingin memukul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua sahabat di ketika itu takut dan menangis, ingin dipukul oleh Rasulullah. Tiba-tiba Ukasah gemetar dan jatuh tongkat yang ada pada tangannya. Setelah jatuh tongkat tersebut, apa yang dilakukan Ukasah? Dia langsung memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambil menangis. Apa kata Ukasah? Wahai Rasulullah, aku minta maaf kepadamu. Aku minta ampun kepadamu. Engkau tidak bersalah wahai Rasulullah. Engkau seorang nabi, engkau seorang rasul, engkau maksum, tidak berdosa. Mengapa aku kerjakan sedemikian wahai Rasulullah? Aku cinta kepadamu. Jadi ketika engkau mengatakan tidak lama lagi akan menghadap Allah, aku merasa sakit wahai Rasulullah. Pada hari ini aku ingin memeluk tubuhmu untuk yang terakhir kalinya. Cinta gop tengkumi. Cinta sahabat kepada Rasulullah. Ditanya nak merempuk Nabi tengku. Bela masalah. Sedih Rasulullah, sedih. Semua bisa kita ambil contoh tauladan pada Rasulullah. Akhlak Rasulullah. Innama buistu liutammima makarimal akhlak. Tujuan untuk memperbaiki akhlak manusia, Pak, Ibu. Boleh mentang dengar? Menyah air dengar ni nak kuat ni boleh. Mentang enggak? Allah subhanallah walhamdulillah. Oh kata tu. Irung pendakwah bibi kalau ni ada berapa kan? Dua orang tahu kata. Ya tak bodoh nak kata urung dakwah long dalan JI le. Mudah JI yang gerah pada kon tengah fikir bahannya. Yang buku berah dah. Kau payang li. Ya Rasulullah sedih mi. Tidak ada ayah 2 bulan dalam kandungan, 6 tahun meninggal ibunya. Orangnya tak puas ke katanya orangnya mi. Mantang na ayah katanya, mantang nama tu. Hormatilah orang tua, Pak, Bu. Di ketika orang tua kita telah tiada, kirimkan doa kepadanya. Orang tua yang masih ada, kirimkan doa kepadanya. Ya Allah, ampunkan dosa orang tuaku, selamatkan imannya, mudahkan rezekinya, berikanlah keberkahan dalam umurnya. Orang tua kita yang telah tiada, ya Allah, luaskan kubur ibuku, kubur ayahku, ampunkan dosanya, lapangkan kuburnya, berikanlah cahaya nur di alam kuburnya. Ini tugas katanya. Bapak-bapak semuanya, ibu-ibu dah tua-tua semuanya ni. Sekalipun tua punya orang tu hana lain mi. Tidak ada harapan orang tua kecuali doa. Doa saja lain hana. Wate kamate ma tu, kamate ayah tu hana gaharap tano, hana gaharap moto, hana gaharap tapupi. Putra gaharap mesti krek kulhu kiriman daripada katanya wan. Maka ke urung tuha jamun. Ha, golom na urung draw ni. Yang bedaan dengan pegah urung draw ni kadang melung golom na. Ha, menang. Kiban ke urung tuha jamun tunggu. Gata hai ane harapan poma. Oh wate tuha mata kasar. Bak sisa umu hudip lam donya. Dang lun bungka dalam kubu. Kan betabayu isusu poma. Kan cik bersama tabalah tingku. Kan tatupu hai ayam mata gasih sayang macit hantompu. Dari dalam perut masjid gata sabelon jaga meminggu-minggu. Walaupun kuut palut dengan pa, tetap lun sabah hanalun karu. Ban raya bacut bakbut lun jaba. Sajan ulama gata benahu. Mengata turi harum meneriba yang kan hak gata hanta pelaku. Be'ruh dah ceput bakbut tercela. Larang Rabbana hanta pelaku. Buna ilmai gata bahagia, dengan saudara gata han karu. Yang kesenelu, maka hai ane membacut bena. Tabalah jasa pemangan abu. Watai kamate tan lelam donya, butamu doa mesti krek kulhu. Kulhu tunggu medua. Harapan orang tua kita, yaitu doa di ketika dia telah meninggal dunia. Tajok Yasin, tajok Kahfi, Ar-Rahman, Al-Waqi'ah, dah baca tu. Ya Allah Tuhanku, aku ingin baca Yasin. Ya Allah, sampaikanlah pahala Yasin yang aku baca ya Allah kepada ayahku, kepada ibuku yang telah meninggal dunia ya Allah. Dah baca Yasin.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ar-Rahman Ar-Rahman 'allamal Qur'an khalaqal insanu 'allamahul bayan. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تكسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Tajuk surat Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Ya Allah, sampaikanlah Yasin ya Allah, Al-Kahfi yang aku baca ya Allah, Al-Waqi'ah yang aku baca ya Allah, Ar-Rahman yang aku baca ya Allah kepada orang tuaku yang telah meninggal dunia. Biar tuanku lain hana ada tu balah urung cik ke mak tu ke ayah tu yang ke hana le orangnya. Nya gi dan tanya tu. Nyelum meninggal mak ayah nya tengah wateh mati nya ku no. Tinggal anak kita nya. Pajan terasa perle doa tu wateh tak lam jerat nya. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku. Ampunkan dosa ibuku. Wahai Tuhanku, ampunkan dosaku. Ampunkan dosa ayahku. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku dan mengasihiku waktu kecilku. Ridhakan ibu dan ayahku dan menyayangiku waktu kecilku. Ridhakan ibu dan ayahku. Yang kelam ben fikir hanjuk lagu je aku. Mah nak damang YouTube sagai. Ada yo ka menar yo. Urung pegaba, urung dakwah giban na tempuh sakoyan na. Ka, na temang YouTube, hana orang haji pakai. Tungku benar ba YouTube. Ada cara pegaba, hana mupum kitab, hana malim, hana gia bul, gemerno pidato doa ke saho, petamang YouTube, kabere. Iban tunggu sakonya, kabere hatta na ba YouTube, hatta viral. Yang na viral hanjut. Mungkin penyakit urung ketanya orangnya. Ke urung ketanya ino, ide langit deh. Nah, kaum muslimin dan muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, abang-abang, adik-adik yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masa bodoh dungku tua guna penghormatan kepada panitia. Kalian tidak ada pegawai kat ingat, ada pegawai uji. Selanjutnya penghormatan kepada panitia yang sudah meruuh reah kahek hak. Kalau gelang-gelangnya guru malam, kalau mita peng, mita keno, mita gede. Penghormatan kepada urungan, mudah-mudahan Allah berselamat iman urungan, Allah pemudah rezeki, berselamat iman, mudah rezeki. Ya agak-agak merumpah baru tu. Dan pami ni sampai ni, meleh kedong tu. Nyamban tunggu, doakan orang tua. Banyak orang mengatakan, Pak, kita mendoakan orang tua tidak akan sampai pahala. Nyamana le? Nyo na paham menan. Ada pemahaman mengatakan kita mendoakan orang tua tidak akan sampai pahala. Ada orang mengatakan maulid Nabi bid'ah. Ada orang mengatakan berzikir pakai tasbih bid'ah. Ada orang mengatakan solat subuh memakai kunut bid'ah. Ada pegah yang biu tu wate, mentang na wate nya. Ini putus asa macam dengar semaju kro ni. Ikem seputai no. Pompai.
kaya kabarin. Pe malam ini pegabang kita aja. Apabila ada orang mengatakan kita mendoakan orang tua tidak sampai pahala, buka dalam kitab I'anatul Talibin karangan daripada Abu Bakar bin Muhammad Syatta. Yang punya naurung pegahan do. Naso belagi urung klau. Nya urah tu mendengar tepu ah. Tak pegah pun apa ipo sebelahan je baca urah je. Hamalu usula ala qiraati bi hadratil mayyiti au ala niyati qiraati lahu au ala du'ai aqbiha. Apabila ada jenazah di depan baru meninggal ataupun kita ke kuburan menziarahi, tidak membutuhkan kepada doa, tidak kita doakan, tidak kita niatkan pahalanya sampai pahala. Bahkan memang tujuan kenan. Itu yang pertama. Yang kedua, au ala niyati qiraatilahu. Apabila tidak ada jenazah di depan, orang tua kita telah kita kuburkan, telah kita kebumikan, kita berdoa di rumah. 7 hari, 14 hari, 10 hura, 30 hura, tam doa lagi katanya. Nak terus doa tengku, au ala niyati qiraati lahu, maka membutuhkan kepada niat. Ya Allah, aku baca Yasin, ya Allah sampaikanlah pahala Yasin kepada orang tuaku, ya Allah. InsyaAllah sampai pahala. Yang kedua, yang kedua, apabila hana jenazah hana tajak bak kubur lah, au ala du'ai aqbiha, maka membutuhkan kepada doa. Leboh surah tengku. Menyo namanya diku hana payah doa, hana payah ni, hana tepu-tepu pi. Pegon cit kenan tujuan katanya, terus pahala. Yang kedua, apabila hana namanya diku, maka membutuhkan kepada ni. Yang kedua, apabila hana namanya diku, maka membutuhkan kepada doa. Yang satu. Yang kedua, ada orang mengatakan Maulid Nabi bid'ah. Maulid Nabi bid'ah. Banyak guru-guru kita pak, buya-buya kita, ustaz-ustaz, tengku-tengku, gure-gure kita nyo, le kagak pegah hatranyan. Uronyo hana peda pegah li hatranyan. Itu yang ada pegah iklan macam itu. Guru-guru kita banyak memberikan dalil. Saya memberikan dalil apabila ada orang mengatakan Maulid bid'ah, yang unik mentang lecok sabar tunggu. Di ketika Rasulullah SAW lahir pada 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi. Dalam satu riwayat yang menjadi bidan, lahirnya Nabi Muhammad adalah Asiyah, istri Fir'aun, dan Maryam, ibunda Nabi Isa alaihissalam. Lahir Nabi tengku. Watakana Nabi 12 Rabiul Awal, Nabi mempunyai seorang paman. Siapa nama pamannya? Abu Lahab. Abu Lahab. Abu Lahab raya tu dia. Benar sangat ada dong Abu Lahab ni kun. Abu Lahab. Nabi mempunyai seorang paman yang bernama Abu Lahab. Abu Lahab tidak beriman kepada Allah. Abu Lahab tidak mempercayai ajaran Rasulullah. Tapi yang ingin kita sampaikan, di ketika Nabi Muhammad lahir ke permukaan bumi ini, apa yang dikerjakan oleh Abu Lahab, Pak, Bu? Dia senang hatinya, Abu Lahab. Senang hati Abu Lahab. Dia mempunyai seorang budak yang bernama Khuzaimah. Di ketika itu, di ketika Abu Lahab mendengar Nabi Muhammad lahir ke atas permukaan bumi ini, dia mempunyai budak yang bernama Khuzaimah. Budak tersebut dimerdekakan pada saat itu oleh Abu Lahab. Datanya untuk sogot ngetanya Abu Lahab. Ni ada pegah haji mulut tunggu. Dum Abu Lahab mulut. Mulut anak masjid ya. Kulah Abu. Nyoba katanya ide. Ini nak musaputang tu. Ya belah di pasai baru sang tu iblo juri so 2 krek. Bakwan 2 krek. Modal mulut 500 ribu. Yang hayu bak katanya aku fikir. Si bulun tu dalam mulut kakak ruru dia. Nyoron juga. Nyon nejak kono minta peng. Nyon tenda juga haron. Beres. Ini wahana long kadon. Mam menolong be gaduh ngadra nyom selawut bersekretan. Selawut benar nunggu. Inti haji kada haji. Lain pelaku ju selawut haji tinggal.
Dah katanya biasa bu hanya kurung. Yang sembahyang ada antuk biji. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena demikian Pak, mesti kita memahami apa itu maulid. Tidak lama kita hidup di permukaan bumi ini. Kita sambung cerita yang tadi di ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tanpa ayah, tanpa ibu, yatim piatu, kita kembalikan kepada diri kita masing-masing pada saat ini. Orang tua kita yang telah tiada, doakan. Orang tua yang masih ada pun kita doa. Mati ni tengok tunggu hana yang udip dalam dunianya. Yang dang-dang munaka ni no sekolah kuih long yang mati mendu. Long mati bersalah. Hana yang udip, hana yang kekal abadi. Menyuna umur 60 tahun yang kapre hati beli secara adat. Umur yang 60 tahun tunggu yang lihat tahun tu yang tak kemah je. Ba'adat, hakikat wa ka'al Allah Ta'ala. Hana tip tamu dia tunggu. Apa kata Rasulullah di ketika kita meninggal dunia nantinya? Sebetulnya nak payah pegali ya tanya. Kalau pegali Ustaz Zugri benar nah. Mang pegali dia tu biar mana sambung. Anaknya menang pegah abang yang lihat. Iza mata muslimun inqata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au walidis salihi. Dalam kitab Yanah Getamah, ai muslimun yad'ulah. Iza mata muslimun inqata'a amaluhu illa min salasin. Di ketika anak Adam, orang beriman, orang Islam meninggal dunia, semua akan putus. Illa min salasin, kecuali 3 perkara. Sadaqatin jariyatin, sedekah jariah yang kedua. Nah ada sedekah. Nah urung pegot masjid kabantum sabosak semen. Mesti krek buso. Lebih-lebih lomba ketanya tengah dah bangun musalla baurinang dunya. Kabantu tunggu. Han sanggup sabo moto ubud sabo krek yang kabeh surah seperti sabo krek. Sabo moto medua krek buso. Melimang tak semen sumbangkan, kita wakafkan, kita hibahkan. Ada orang membutuhkan, ingin membuat pesantren, membutuhkan tanah, tak hibah tunggu. Nyan yang pelai tinggal, nyan yang kekal wadah mati kita nyawa tunggu medua. Lain hana. Umar tunggu saya banyak duit di ATM saya budak miliaran duit. Mati ni nyan hana saja nyan. Yang pegah pun kon. Beta nu kubah ATM nyan. Bakna merempak urung kaya hana gebuk sekut. Kenapa bapak enggak bayar zakat? Enggak ada beras pak di rumah. Hana beru di rumah. Kenapa? Uang di ATM semua. Ayo taliah bi. Hana gebuk sekut, pakan hana beru di rumah. Pajobu Corau Padang. Pajobu Sepul ke Palembang. Pajobu Malam Gerinji kena. Pernah beru berjalan tu. Peng ATM. Yang mati tinggal mendu. Maka yang pertama, yang kekal abadi di ketika kita meninggal dunia adalah sedekah jari. Yang kedua, au ilman yuntafa'u bihi, ilmu yang memberi manfaat. But, memahami ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Ilmu tauhid mengenal Allah Ta'ala. Bagaimana kita mengenal Allah, Pak? Dalam kitab dikatakan man arafa nafsah faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbah fasadal jasad. Kenali dirimu agar engkau mengenal siapa Tuhanmu. Di ketika engkau mengenal siapa Tuhanmu, binasalah dirimu. Hana katanya orang. Lahir dalam dunia. Siapa yang lahir ke dunia ini Pak udah bawa harta, udah bawa duit, udah bawa mobil, tidak ada. Jangankan harta, sehelai benang pun tak ada di tubuh. Ya, anak pudah mahai-hai wadai mati tunggu medua. But, yang pertama tauhid, yang kedua fiqah. Mesti memahami ilmu fiqah. Orang ini pun ilmu fikih. Ya, pesarih helom ni. Ilmu fikih. Ilmu fikih memahami syarat sembahyang, rukun sembahyang yang dapat membatalkan sembahyang. Biar sembahyang menggelur tunggu. Yang kerja kekun le urung tuha jamun orang je kalau na urung drone. Kibang kekun. Kafe luar semah patung, kafe kampung semah tika, sembahyang Jumaat, sembahyang wajib baru Jumaat,
semayang sunat pak uroraya. Yang boleh pegang putra ilmu. Tanpa ilmu wa kullu man bi ghairihi a'maluhu mardudatul la tuqbalu. Orang yang beramal tanpa ilmu mardudatul la tuqbalu. Ibadatnya dito. Sempurna. Ku benar ilmu. Sabo tu ilmu ada sau. Beknya han butui je, han butui nyo salah je, salah mandu mana butui. Ketua permasalahan ana bere. Macam tu. Imum ci ana bere. Wakil imum ci ana apa? Nyo ana bere je, ana bere. Mandu mana bere. Jadi yang bere sawa. Maka perlu ilmu tasawuf tunggu hati begelih gitu nyo. Inna fil jasadi mudghah. Wa idza saluhat saluhal jasadu kullu. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya qalbu. Dalam tubuhmu ada segumpal daging. Apabila baik daging tersebut seluruh tubuh akan baik. Apabila busuk daging tersebut kulluhu maka seluruh tubuh akan busuk. Apakah daging tersebut? Ala wa hiya qalbu. Itulah hati, Pak. Bersihkan hati. Ujub, takabur, riya, dengki, khianat, sombong, adu domba, fitnah. Benar adanya. Yang nam dama Tuhan tunggu. Hana laba mi na tanya bagadanya tunggu. Salah hurung nyo kabrakat be sakit hati nu nejak pa hurungan. Backdraw nu. Ngan atai dalam sabe-sabe nu pakai. Jangan kita ribut, jangan kita berdawa-dawa diri kita dengan yang di dalam. Semua ada pada kita nih. Apabila ada ujub penyakit hati dalam hati, maka kita dengan yang di dalam bermasalah. Satu-satunya dengan tasawuf. Bersihkan hati, Pak. Anatip tamudut dalam dunia yang musiat hukum dua. Kadang kita tahu ini nanti musibah ni mereka kam meninggal som dengan ketua belah no kam meninggal tak sama dia hatinya tugas lain pun begaman. Jadi pulih buru mati le. Nah, maka yang kedua yaitu yang kekal abadi di ketika meninggal dunia adalah ilmu yang bermanfaat. Manfaat ya bu tunggu, nampak balai beraya. Kau bila balai balon. 18 meter lagi balai lo. Yang mai tajak mandum mendanya balai tunggu hana padu jong balainya. Pada pedu handai sampai mandum dua ada honda. Mak kita berapa apa? Menyabih saja. Ya, tamurno tunggu medua. Dengan ilmelah li kitanya untuk sah tak ibadat. Yang ketiga, yang terakhir untuk menutup acara kita, Pak. Yang kekal abadan abadi di ketika kita meninggal dunia nantinya adalah walidi salihi ay muslimun yad'ulah. Anak yang soleh. Anak yang soleh seperti apa? Muslimun yad'ulah, yang berdoa ke mang ayah. Anak lo tunggu 18 tu hidayah tunggu. Ni berdoa karon anak sabar cik. Jabur anak ceu sama langa. Anak macam dia upan tu, anak macam labuh lo ni bu. Nau sumbu bini rumah inan je. Inan hana ke dia luar kampung je. Anak macam video kon menang surah. Yang penting ilmu. Ino orang kampung bui harum, tajak udayah bui harum cik. Kahana surah ino bati noi kampung bui harum. Tajak udayah kahalu bui. Hana sebalik ji ino kampung bui harum. Bah kujak udayah nak halu bui. Kon menan bu. Saban di surah. Doa anak yang soleh. Sekurang-kurangnya doa anak yang soleh, Pak. Sekurang-kurangnya anak kita yang dikategorikan anak yang soleh. Di ketika kita ayahnya meninggal dunia, kita ibunya meninggal dunia, datang anak kita yang paham agama, menjumpai Ustaz. Ustaz, tunggu. Hai gurehai, abun, abati. Background yang semano maklun. Jangan engkau yang memandikan jenazah ayahku. Jangan engkau yang memandikan jenazah ibuku. Biarlah aku yang memandikan jenazah ayah dan ibuku. Mengapa sedemikian, nak? Dikarenakan pertama aku lahir ke dunia ini. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Ibukulah yang memandikanku. Ayahkulah yang memandikanku. Kenyau menanengku. Kan tanya apa anak tu. Tanya belah pemper. Dapat gelih dah semana nak raya.
pada hari ini berikan kesempatan kepadaku untuk memandikan jenazah ibu dan ayahku. Soleh, paham agama, Pak? Di ketika ayah kita meninggal dunia, ibu meninggal dunia, setelah dimandikan akan dikafankan, datang anak yang paham agama, tunggu. Jangan engkau yang mengkafankan ibuku, jangan engkau yang mengkafankan jenazah ayahku, biarlah aku yang mengkafankannya. Mengapa sedemikian, nak? Dikarenakan pertama aku lahir ke dunia umur setahun, umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Ibu dan ayahkulah yang mengkafankan, yang memakaikan pakaianku, yang membelikan celana, yang membelikan pakaian, yang membelikan pampers, yang memakaikan ke tubuhku. Pada hari ini, berikan kesempatan kepadaku untuk mengkafani jenazah ibu dan ayahku. Akan menandungku, mufhum agak. Di ketika ayah dan ibunya dimasukkan ke kerendah, gena main kerendahan ku. Gena dia tunggu imum bedah anak meduahnya lap. Tunggu background yang buat jenazah ayah lu. Jangan engkau wahai Pak Ustadz yang mengangkat jenazah ibu dan ayahku. Biarlah aku yang mengangkat jenazah ibu dan ayahku. Mengapa sedemikian, nak? Dikarenakan ketika aku kecil, pertama aku lahir ke dunia umur setahun, 2 tahun, 3 tahun, ibu dan ayahku lah yang mengangkatku, yang mengendongku, yang membawaku kemana-mana. Pada hari ini, berikan kesempatan kepadaku untuk mengangkat jenazah ibu dan ayahku. Anak soleh, paham agama. Sampai di kuburan, Pak, kita telah terbaring kaku, diturunkan kita ke liang lahat, secara perlahan-lahan dijatuhkan tanah di atas kita. Datang seorang imam, seorang ustadz, berdoa dia di atas kuburan tersebut, ditalkinkan. Di ketika ustadz tersebut ingin mentalkinkan, datang lagi anak yang paham agama. Ustadz, jangan engkau yang mentalkinkan jenazah ibuku, jangan engkau yang mentalkinkan jenazah ayahku, biarlah aku yang mentalkinkan jenazah ibu dan ayahku. Mengapa sedemikian, nak? Dikarenakan Pak Ustadz, di ketika aku kecil dulu, aku bayi dulu, aku diayun oleh ibuku, aku diayun oleh ayahku, aku diayun oleh orang tuaku, ayah dan ibu, aku tidak bisa tidur. Kapan aku tidur lelap? Kapan aku tidur nyenyak? Di ketika ibu dan ayahku mengayun aku sambil dia berselawat kepada Nabi, sambil dia membaca Al-Quran, sambil dia membaca zikir dan lain-lain. Pada hari ini, berikan kesempatan kepadaku untuk mentalkinkan jenazah ibu dan ayahku. Bahkan mufhum tunggu mendua. Na ilme agak. Bedah anak geduk bak kubu ayah dibaca talqinku. Wa idza sa'alaka malaikatun ma rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka wa ma qiblatuka wa ma ikhwanuka wa ma qiblatuka wa ma imamuka. Wa idza sa'alaka, wahai orang tuaku, wahai ayahku, setelah kami pulang nanti ke rumah akan datang 2 orang malaikat Mungkar dan Nakir, akan bertanya kepadamu, ma rabbuka, siapa Tuhanmu? Jawablah wahai ayahku, jawablah wahai ibuku, Allahu Rabbun, Tuhanku. Dia bertanya, wa ma nabiyuka, siapa tu nabimu? Jawablah Muhammad, nabiku. Dia bertanya nanti, wa ma kiblatuka, kemana arah kiblatmu? Jawablah Ka'bah Baitullah arah kiblatku. Dia bertanya, wa ma imamuka, siapa imammu? Al-Quranlah imam. Bahkan tunggu muduah anak na ilme agama. Uronyo tak pulang ke kedanyo masing-masing. Hana trip tamu dia uronyo. Uronyo dari kampung bedah tiak jak kena tunggu muduah kupu tamita rezeki kanyo. Tajak udalam kanyo. Tajak masa boyang mesti perlu tunggu muduah putra tujuan mita rezeki. Na gedam dalam agama mita rezeki, ya mita laju. Si berkaya-kaya kedanyo orang Islam. Yang boleh pegah hurufnya untuk kewajiban katanya kepada Allah Ta'ala, jangan sampai kita nomor 2-kan. Nah, biar sembayang-sembayang tinggal bak mita tunggu mita Juhana Sota mita. Yang baik sampai lagi katanya gadah tujuan hidup.
Dalam kitab tasawuf dikatakan tujuan hidup bukanlah untuk hidup. Tujuan hidup hanya untuk yang maha hidup. Tujuan hidup bukanlah untuk mati. Tetapi kematian itulah hakikat hidup yang sesungguhnya. Jangan takut mati. Jangan cari mati. Jangan lupakan kematian. Tetapi ingatlah kematian. Dikarenakan ketika engkau mati nanti, disitulah engkau akan berjumpa dengan Tuhanmu. Tahu apa Allah mendung-tunggu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah kita datang, kita pun akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, maka kesimpulan bacu tunggu tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diutusnya Rasulullah ke atas permukaan bumi ini, yaitu untuk innama buistu liutammima makarimal akhlak. Nak gat ditanya nak jero bek dam pakai sabi kiroro tunggu dua. Sejarah Nabi, riwayat Nabi Muhammad dilahirkan di kota Mekah pada hari Senin tahun 571 Masehi. Ia berbangsa Arab, suku Quraisy, yaitu suku Arab yang termulia dan daripada keturunan orang baik-baik. Perhubungan ibu bapak dan datuk neneknya berlaku dengan nikah yang sah. Ayahnya bernama Abdullah, ibunya bernama Aminah. Yang kelai tunggu dengan ada pegat mulutnya tunggu belele dang selawut nyata kan dumpu selawut je lu sembahyang luhum selawut mesti keluarga, lu sembahyang asam selawut mesti keluarga. Yang paling tunggu medua sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ketika kita banyak berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan di hari kemudian nantinya kita diberikan oleh beliau syafaat. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi kita berdoa bacut. Ini sebelum kita berdoa kan? Ini apabila ada kesalahan. Di ketika saya menyampaikan raya tu bacut tunggunya tu perayaan tu meraya lagi tu kang. Jadwal podua siroku. Malah nak pegang lusa ke dia. Nyan humor. Bang? Laut. Kita mendoa lagi. Amin yuk. Okey. Jadi sekali lagi saya minta maaf apabila ada kesalahan, kejanggalan, tersinggung perasaan, sakit hati dan lain-lain. Kepada Allah Subhanahu wa taala saya mohon ampun. Kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat saya mohon maaf. Apakah sudah dimaafkan? Bukan apa maaf. Bukan apa maaf. Unzur man qala wala tandur liman qala. Dengar apa yang disampaikan oleh orang yang menyampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Menyunakan lan non tunggu menjanggut-janggut dah mentang han patih tu. Mentang banyak sangen han patih. Tapi baik kala urun dengar putayang tu pegah. Alhamdulillah dapat jaro keberkat tunggu dan berdoa. Mudah-mudahan berkat acara kita nyoba uronya.